पानी इतना मिलेगा नहीं। ये 3 इंच की लाइन जाएगी। बरसात के टाइम में तो विंटर सीजन में बरसात में तो नहीं जाएगा। Abole bandari ma ha. देखिए कैसे है आप लोग, आइडिया। ये आप गाँव वाला कौन है अपना इधर का गाँव वाला? ये जो इधर से शॉर्ट पड़ेगा अपना गाँव। हाँ? सांचलांग। नाला नाला है ना? आया कभी आया? उधर से नजदीक पड़ता है अपना गाँव खानतलांग। नजदीक पड़ता है ये। हाँ, मतलब यहाँ पे स्टोरेज करेगा तो ये पाइप के रास्ते। Sir, tini o norok bo area o phaiye norok ma khen phaima bo kisa sai khna rwdi. Tini o chwng Agartala ni simi o Khantlang, Khantlang bo ekdom last border no. Boro keha water source tong, water body chwng boro Khantlang, Konpui, Phuldungsei akhe Sabwal. Bo tinta village no twi riyanai bai water crisis wngmani bai chwng boro keha check dam snamye ron simi o motor pump bai lu saye twi riyanmani bai chwng ta oro jaga o phai sokphaiya. Bo ekdom border area Bangladesh bai chini Tripura just border area. Jang bo chini uklok khe stream tongo keha. Bo stream sara bosor no twi maio hinwi khnao. Jebrang boroni gram ni local ni je report mote o. Hinkhe aro pho jokhon motor bai pump luanai khe to twi bang nangnai. Aboni bai twi puila o storage khenai bai check dam nangnai. Ang je aini sabo ang chung naiha, chini survey team rok bo tongo. Khe boro check dam khe khe chwng motamuti twi mainai, twi store tongha hinkhe pump bai khe bono ron simi o Khantlang jora o khe prai 3 kilometer distance tongo, chwng je hisab maiha. Aro ni simi o tere Konpui thanai, Konpui ni simi o Phuldungsei ebong Sabwal. Bodi khe pa jaga o twi sogri anw manbo je project hini hiye chwng tini oro phaimo chwng naiphaiha. Kaham nongnai ima chwng aro info onek mane bangma estimate khe ha singkhe nuknai je betha cost, high cost le wngnai hiyang ma chwng, ma hwnkhe boroni je twi sana ma pho onek high hill area betha chu jaga o tinanai mon bo ye pump phono dam ni mane betha high range ni pump nangnai, aboni khe chwng nukha khe current phono nangnai, current ni line toro to sokphaiya, khe mon bai current phono alada line ma khenai, aboni khe ro project keha wngmai ha singkhe bo Jampui ni ordek le chwng twi coverage khe mainai, aro khe sara bosor no Jampui hill o chwng khnao, bo area o dry season o khe betha khe twi rok crisis wngo, specially ro chini Khantlang o camp tongnai rok phano brang phano onek somosya wngkhe tere ro local ni je gram ni borok rok phano bangma somosya chwng nugo aboni bai bo problem no solve khainai bai tini o chwng ro chini Maharaj ni dagima bai bini direction bai khe chwng ro phailaimse, jotono bono sani naio je chwng chini sauthaimung, chini je administration, chini Bubagrani sauthaimung bai chwng jotono bodi khe je jaga jaga o lai thangnai pho chwng kam tanglaio. Aro pho bo bosoro chwng chini after the election, election ni poro chwng tao bono first time ang site o visit khe je project rok swnamma hi tini chwng ro phailaimo. Jotono aboni bai brani ro elakani borok rok phano chwng brani nangkhukmo nango khe loge o chini ro ni simi o border security force rok brani se help phano nangnai. Aboni hwnba chwng khe brani cooperate chwng maiha brang tao chwng no pal riye brang phano phaio. Aboni khe tini chwng ro nailai maiha hama khakchangha. Khe sir, bo nini loge phainai borok survey team le borok le Brang khe brang actually brang Delhi ni simi brang keha bo project swnamnai bai hiye naiphaimo se. Tei brang kunu department le wngya, brang private, brangni experience bai khe brang je project swnamye Delhi ni simi chwng bo project rokno sanction khe rite man bai chwng brang no help nangnai. Project swnamnai bo brangni help nangnai, aboni bai chwng brangno loge twi ma khainai. Sir, boro tini survey team rok logi o tongwi naiphaio, bo ma samungno success khe mai thok khe de ma tong. Chwng naiha bo to project accept ha singkhe to success wngya ma to kok ya. Project se asol khe accept wngnai de wngya. Bo to kho khonwi ni rang ya. Onek crore ni hisab se wngnai. Abo government sio chwng jodi assurance mai khe, abo to chwng khe mai nai. Karon hinkhe ADC chini administration chini to DWS department to kwrwi no. Aro hinkhe chwng bono Delhi ni sio te alada project khe, bo project no success khe nai bono sathai lai tongo. Jodi accept hwnkhe to success wngnai abo to 100%.